Voy a invitar a mi familia a una noche de campamento. Bueno, sin campamento, solo una noche con una fogata, con salchichas, bombones. Espero que les guste. Para esta tarde de campamento necesitamos, muy importante, los bombones. Aquí voy a poner todo en esta partecita. Bombones, chocolates y galletas, porque vamos a hacer los s'mores con bombón asado. No pueden faltar las salchichas para unas deliciosas salchichas asadas. Y aquí ya tenemos listo, es todo lo que necesitamos para una nochecita a gusto. Les habíamos comentado el bombón, que es lo que vamos a asar, y vamos a utilizar las galletitas y un pedacito de chocolate y las salchichas asadas. Es todo. Y aquí tenemos el complemento para nuestras riquísimas salchichas. Y luego necesitamos unos palitos para nuestros bombones. Entonces vamos a utilizar de estas que se usan para las banderillas. Si no tienes de estos, puedes usar cualquier banderilla de madera, las venden en cualquier súper, inclusive cualquier palito, cualquier ramita. Y aquí ya tenemos nuestra fogata. Y aquí en esta canasta vamos a poner unas cobijitas para estar más a gusto. Y aquí con las cobijitas, cada quien, si quiere estar más a gusto, agarra su cobijita y listo. Esto ya está agarrando forma de un campamento. Si no tienes una fogata como esta, no te preocupes. Es muy sencillo hacer tu fogatita. Es con estos que los venden en el súper. Son estas latitas que son como de alcohol hecho gel. Eso te ayuda perfectamente y con eso puedes hacer tus bombones. Voy a prender, ahí está prendido, y con eso puedes hacer ya tus bombones, lo puedes poner sobre alguna maceta y no hay pretexto de no hacer una noche de campamento. Para hacer un s'more, lo que vamos a hacer es tomar un bombón, lo asamos. Este lo voy a hacer en la latita, pero los demás los vamos a hacer ya todos juntos en la fogata. Y luego tomas una galletita, pones el bombón asado con mucho cuidado porque está calientito, y luego le pones un pedacito de chocolate de estos, y con lo calientito del bombón se va a derretir. Te queda un delicioso s'more. Mira, se está derritiendo el bombón de chocolate y queda bien rico. Ya tenemos todo listo para pasar una noche muy agradable en familia. Ya saben, con pequeños detalles se pueden lograr cosas muy agradables. En este caso no pusimos la tienda de campaña, pero es muy fácil poner una. Te invito a que vayas al video de una noche de cine y ahí te mostramos cómo puedes poner una como casa de campaña. Espero que les haya gustado este video. Ya saben, los invitamos a suscribirse a este canal, a compartir el video con sus amigos. Y los esperamos en el próximo video. Y nos vemos pronto con el favor de Dios.